Saya sendiri atas nama Nina Nirwana, umur 44 tahun. Sekarang saya mengalami batuk lama, sudah sekitar 6 bulan. Pengobatan selama ini hanya minum ramuan seperti kunyit, jahe, serai, campur bawang merah, air hangat, itu aja. Alhamdulillah dari mulai tahun 2016 sudah kenal minyak paras. Batuknya hilang, tidurnya nyenyak, badan terasa ringan. Balurnya dari punggung sampai ke telapak kaki. Saya berterima kasih kepada minyak paras yang sudah menyembuhkan penyakit saya dan keluarga.